Feinripp Adventskalender. Türchen 21. Immer häufiger kommt ein fremder Mann zu Mami und die beiden verschwinden im Schlafzimmer. Eines Tages versteckt sich der 8-jährige Sohn im Kleiderschrank, um zu beobachten, was die beiden so machen. Auf einmal kommt der Ehemann überraschend nach Hause. Vor Schreck versteckt die Frau ihren Liebhaber ebenfalls in diesem Schrank. Der Sohn: „Dunkel hier drin.“ Der Mann flüstert: „Stimmt.“ Da sagt der Sohn: „Ich habe einen Fußball.“ Da meint der Mann: „Schön für dich. Willst du den kaufen?“ „Nee, vielen Dank.“ „Mein Vater ist da draußen.“ „Okay, wie viel?“ „250 Euro.“ In den nächsten Wochen passiert es nochmal, dass der Sohn und der Liebhaber im gleichen Schrank enden. „Dunkel hier drin.“ „Stimmt. Ich habe Turnschuhe.“ In Erinnerung seufzend sagt der Mann: „Wie viel?“ „500 Euro.“ Nach ein paar Tagen sagt der Vater zu seinem Sohn: „Nimm deine Fußballsachen und lass uns eine Runde spielen.“ Sagt der Sohn: „Geht nicht, ich hab alles verkauft.“ „Für wie viel?“ „750 Euro.“ Dann sagt der Vater: „Es ist unglaublich, wie du deine Freunde betrügst. Das ist viel mehr, als die Sachen jemals gekostet haben. Ich werde dich zum Beichten in die Kirche bringen.“ Der Vater bringt seinen Sohn in die Kirche zur Beichte, setzt ihn in den Beichtstuhl und schließt die Tür. Meint der Sohn: „Dunkel hier drin.“ Der Pfarrer: „Hör auf mit der Scheiße.“ Ja. Gewinne, Gewinne, Gewinne. Kaufen Sie, solange sie noch frisch sind. Das ist doch kaputt. Na und, ich hab auch ein Fahrrad.